Pensé que era normal poner alarmas cada 5 minutos para despertar, hasta que entendí que esa práctica lo único que hacía era volver a mi cerebro huevón. Me estaba enseñando a mí misma a procrastinar. ¿Sí lo dije bien? Bueno, si tú eres de los que pones tu alarma a las 6, 6, 5, 6, 10, 15, 20, hasta las 6:30, porque esa es la buena, quédate porque esto te interesa. Tal vez te puedas identificar porque yo también lo hago. ¿Y qué pasa? ¿No te has sentido, no te ha pasado que cuando suena la primera alarma tú tienes toda la energía y dices, no mames, qué chingón, hoy sí voy a poder hacer todos mis pendientes sin problema? Pero la apagas y te sigues durmiendo. Suena la segunda, la tercera, la cuarta. Ya para cuando suena la última, tú tienes un chingo de hueva y dices, güey, ¿por qué si a las 6 de la mañana yo andaba ready con energía y ahorita me siento cansado? Te voy a explicar qué es lo que sucede. Si tú no te levantas con la primera alarma, que es cuando tienes energía, cuando tu cuerpo ya se siente descansado, cuando tus 8 horas ya fueron bastante bien aplicadas en tu cuerpo, y te levantas a las 6:20 después de haber postergado 4 alarmas, lo único que haces es que tu cerebro se ponga irritable. Lo único que haces es que tu cerebro en ese lapso de 20 minutos no pueda descansar bien. Y entonces, ¿qué es lo que sucede? Pues te levantas con hueva. Echas a perder todas esas 8 o 6 horas que dormiste por haber postergado el despertar esos 20 minutos. Y no solo eso, no solo estás afectando el día en el que estás viviendo, estás afectando tus días a futuro, porque mandas una idea errónea a tu cerebro de que tienes que procrastinar, de que tienes que postergar todo. Sabes que tienes que lavar ropa, pero dices, güey, tengo un chingo de huevo, un chingo de flojera, la lavo al rato. Ay, tengo que ir a comprar. Híjole, comer hoy no es tan necesario, ya voy mañana. O sea, te empiezas a hacer huevón o huevona y discúlpeme, estás enseñando una práctica a tu cerebro de que todo tiene que ser postergado. Así que agua, si tú eres de los que pospone la alarma, piensa mucho en eso porque tal vez estás entrando en una mala práctica.